بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. Umaremu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O wa Alla tigana, a ke ɲa do tigande su ko humanten nan xawa. O wa neeman do kisiye muruna maxa a na gabondo annabi ɲimmen kamma fare Muhammad. A di dunkonun di kapallemo do sere su ga tokki do faren killen ŋa. O da muru Allahu subhanahu wa ta'ala maxa a ga no kahu faren jaman ŋa. O da muru Alla maxa a na xeeri ɲa o da ŋa ni duna do laxara. Arno famundi o dinan ŋa. Arno jidi toxo munnahante toxo barkante ken be wana duna do laxara. Arno ni sole ko mi wa fare Muhammadu tu sallallahu alayhi wa sallam. Na xanu nan tokki da batten ŋa ma arjanna no wondi. Allahumma amin. Umaremu, Darul Quran wal Hadith ndaxan kamma, o da xa su ko manten kuɲi ti silamaxun kuɲinden ŋa. O da xa su ko manten xanta ti mare maxun xantanden ŋa. O da Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga a na xeeri ɲa o da xa su ko manten dangani. O kuɲinden ŋa kati daxa ke dunken su ko manten ŋa. Na hada daxan xirisu, daxan tuwano, daxan tirinkanda ɲugonda yaxare, daxan xidmandano. Arna be su tuga ti xeeriya. Daxa su o sexande ga kiɲono ŋa, o da muru Alla maxa, Alla ga na xeeri ɲa be su ko humanten dangani. Umaremu, lenki alxamisan kota ke, o ro na butine dangindi kati me faren siran kamma sallallahu alayhi wa sallam. A da ɲi o taxe hamanto, o ɲo ga sehe faren makkantaxen kamma sallallahu alayhi wa sallam. Faren sahabanu minu wa to kida batten ŋa ke waxati ya sallallahu alayhi wa sallam, i wa toran noxondi. To ɲaŋunde ken kasaho i kamma. Makkanko ŋa i di buttendi semben ka huma me. I daga kati na faren kaba moxo be sallallahu alayhi wa sallam. I na silaminu ku toro mi ga na murti bakka i dinandi nan kahiya muno battendi. Fare sallallahu alayhi wa sallam a da ko islaminu ŋa i na herego, i na ŋuruti dinan ŋa nan daga Alla ɲankotten kamma no kutanayi na Alla batuyen dabarno ŋa, i na kisi ku kahirinu toran ŋa. O da ŋari i bugu tahana ŋa i daga Habasha. Kibare be ga dangi ken noxondi o da ken ŋari. I da wucce ɲa no ŋa jarabu noxodi. Mi ga muku xadi nanti fare sallallahu alayhi wa sallam a do Makkankon gemu. Nanti Makkanko ŋa i tokki do faren batten ŋa. I ti, aya, i da muru Najashi maxa, ken ŋa ni Habasha tunga ɲugo ŋa. Nanto wa muru londo wo kara keta. A da killen kini a xeeru wala ga batten ŋa. Yonxa i ga tinto Makka yi, o da ŋari nanti i sigi sella killen di. Kati garuno Makka deben noxondi. I sobi. Xibaren kiɲa nanti Makkanko maro dinandi de. Xibare be ga kiɲa tahana ŋa, xibare ke ma sege sege moxo siri. Jaman taxandi hillo yogonu to ku kunga rono keta. A ga na ɲa kebe mbe o na muɲa kamma keta. Yogonu to ku wa sagene. Bari bugu yimme ŋa ni kebe mbe, ken non kisi tora ke ay ga mara ke wara. Li imman to kuyi. Kendi ma nanta nanto na debe ke xanne kamma. Yogonu ro yogonu sage. Kuye menu ga ro da ŋari nanti Makkanko mi toxono ŋa de. Yonxa tora ɲanta lan xoro i kamma. Makkanko ŋa i di heron su ko huma me keta. Kuye menu xoni ga ro keta debe ke noxondi, i ga nta dugutano moxo be mbe. An da mugu 70, ken no wa na kille wara ndanganiya. I da toranden ŋa, i da kin kasohondi xadi, silaminun kamma, faren di sahabanu, nan xotunta tahana ŋa. Ken ŋa ɲa, o da ŋari yille bakka xadi nan daga. Yo xa keta xalle, Makkanko nda soxo hilli girindi, nan daga yi batten ŋa. O ti kuɲa, Abdullah ibn Amr ibn al-As, A do Abdullah ibn Rabi'a. Abdullah ibn Rabi'a, a ken ɲa ni kahini Abdullah ibn Amr ibn As. A wa ti Amr ibn As, Amr ibn As. I daga di batten ŋa, i do Urdun po ɲa n daga. Naaburen gabe ɲa ni ko, na kini hankaman ŋure taxano ŋa, ken biren ŋa, na ho kini hankaman ɲimme, mani sabu da ŋa yi ke sagandini moxo be n be. Wala ke xisa timmanten ŋa do taxi hamanten di. Naaburen lageyen palle, Najashi da silaminun xo ni tirindi. O da ko ni siren be ga seheti silaminun toxo wa ke kota yi. I ɲa faren pawa tugunne lemme ɲa yi Ja'far ibn Abi Talib. Ja'far da honne xara Qur'anan di, Najashi ya ga njinu ɲanka, masinqen ga sehini. A da koyi nanti, ke ga da ke be n be xara sasa kundu. Ke ŋa ni Qur'ana ke. A do Nabillahi Isa ke be kati kun chrétien nu, ke ŋa ni Injila ŋa. Kusu ko manten na ko ga ku bogu noro bane ɲa di. Kusu ko manten xure ngiri no bane ay. Ke ŋa ni a ti, a ga kun soro hilli. Amr ibn al-As, an da n kapalle ma, Abdullah bin Rabi'a, xa sage a ga nan daga, n ke ma ku kinaxay, wa nta tintune me xa na ku kundu kinaxay, ta kundu kun nan sage. O ɲo ga da ŋari, i ga sage ke moxo di kundu nan daga taxu, taxu dingira ŋa kati le ŋa karne. Amr ibn As simme hera xore goy. A ti kapalle ma dangani, a tu xummano nda ke tunka ɲugo ŋa. Min ga da xibare ko ku hindi. Ŋa xibare konne ku hindi xumbane. Ho ho nta sikka ga nti xatana. Ŋa xibare konne ku hindi xumbane. A wa sokin xayen do soki kante su ko manten binu dome. A kapalle ma nta dangani maxa ɲa. Tonŋu ɲa ni, lenko di nta xanne, ko di nta hiya, o di nta dine, o digame yon xa sumponŋo di naxa de. Sumpu mare mu ɲa ni. Maxa ho ko humen be ga sikki, i ga tele tora xote kita noxon di, i ga tele halaki humen be noxon di. Maxa ɲa, a ti na ɲaana xumane, na ɲaana. O ɲo ga sigi yere ay, illen kare, i sage nalli. O sigi yere ay. O da muru Alla maxa ke be ga koni, Alla ga na toxo haqilun di. O ga ke be koni, a koni moxo sire, arna ke noxondi, n ke dangani. A famiye, arna ke ɲa, n ke da a kusu ko manten dangani. Golle ke, na ɲa golle xalasinten ŋa, Allahu subhanahu wa ta'ala i me bane jatin dangani. Na muso ɲo su ko manten dangani, jannatul firdaus loyen ŋa, Allahumma amin. O maremu, Home be ga ni Amr ibn As ya, a di kapalle ma Abdullah bin Rabi'a, illen kare, i ri kati Najashi ya xadi, ken biren ŋa i da meɲi. Be an be i ga taxu, jaman ga taxu, Amr ibn As di xannen toxo tunka ɲugo ndangani, ken ŋa ni Najashi ya. A ti tunka ɲugo, ku soro. I wa xibaare wo konni, a ga annabi me ke xibaare ne kinana Isa de. I wa digan xoore konni sarangani, digan bure. Ina Isa ma ku tunti kunne. An ga ma saxingani tirni. Bari Islam ni wo me konni Isa dangani, alayhi salam, ar chrétien wa ke be konni inta bana. Wa Amr ibn As wa ken seedo, nanti chrétien wa ke be konni, Islam ni ken ni gare ɲe. Tonŋun ta di. Tunga ɲugo xa na ke ɲa konni. Ku Islam waxati ken ni gare ɲe. A da ŋa ma saxinga ni xiri. I wo me konna ga annabi ɲimme dangani. I xira ni tini digan bure yende, ya digan bure ya konna dangani. An ga ma saxinga, i xira ni tirni. Ken ŋa ɲa, Najashi da haren xey kati Islaminun ŋa. A ti na li. I ga ri, a di tirni, a ti, a kunna manu kunna Isa xibaaren di. Islaminun ŋa. Islaminun kanu. I joti moxo siri. A ke ke ŋa golle ŋa mulu na mbono ma keta. Bari o kudo ke tunga ɲi o nta me ɲini ke digan xanne, o nta me hamunu few. Manda kello kera xendi sasa jambe ŋa hindi. Yebo jambe ŋa hindi. Tunga ɲugo ŋa ku dala tunga ɲugo maxa yere a mi tirindi ke. Ke digame xa be haye kundu. Islami no ke conta me kete kamma few. Manda ke digame girindi sasa kundu. Ki ke jambe ŋa di. Islami nun kanu moxo siri i joti. Nanti a wa xoyi Amr ibn As hero ŋa kamana kamun kita. I kunu Najashi warni wari me sasa. Ken ŋa ɲa, a ga di tirindi ke. O na ti tunga ɲo ga di tirindi. Nanti a na manu konni, ken bire ke xibaare, hu me ga ni, Isa yi. A ga na manu konni Isa xibaaren di. Silaaminun kannen palle i yimme da a ga ɲi da me ŋari. I da me hamu. Yo, hinga na xoto i maxa moxo su di. Ke me kinga konni ken tonŋu ɲa de. I na maxa tonŋu ke toxo no ŋa few. I maxa kanu tonŋu ŋure. I na tonŋu ɲa ko. A ga na xoto moxo su di, i na tonŋu ɲa koni. A ga na xoto moxo su di, i na tonŋu ɲa koni. Ken ŋa ɲa, i da digamen kini, ken biren ŋa, Ja'far ibn Abi Talib ya, a nan sehe, a kebe megi maxa, a na ken kiɲandi tunka ɲugo ŋa. Ja'far ibn Abi Talib a sehe. A ti tunka ɲugo, o ku na huwa konni Isa xibaare ni kebe me o annabi yimme ŋa da kebe me ko dangani. O ke hare ŋa da kebe me ko da Isa xibaare ndi. A ga na ma ku to be ko da Isa xibaare ndi. Nanti Alla da ke ɲa ko Isa dangani. O ku ga na ke ɲa konni de. A ho kurbanto ku maxa, yonka annabi ɲimme no ke me katto o na ke ɲa konni. O ma da mu birande, Ja'far ibn Abi Talib, a ga da sehen wutu, a ti tunka ɲugo ndangani, o ku na hoɲa konni Isa xibaaren di, ho kebe mbe, o annabi ɲimme ŋa da o ken ko dangani, a do ke ɲa da kattoyi. Nanti Alla da ke ɲa ko Isa xibaaren di. O annabi ɲimmen tu o dangani, Isa ni Alla kome ɲa yi. Wa Alla ke hare ɲa ni. Wa yonki senne ɲa nan bugu Allahu subhanahu wa ta'ala yimme noxun ŋa. Wa digan xanne ɲa ni, Alla ga da sedi katti Mariyama yi, kebe mbe ga ni yaxarun kuso ɲa ni. Yaxare ya ni, a do i gu naxan na latu, yaxarin tangante ɲa ni, a do i gu ma tinto me sagate a na jeni. O ku na ke ya konni Isa xibaare ni. A ga tuyinto ni nanti, kume me ga ni chrétien nu ŋa, i kuntini Isa ni Alla renme ɲa. I nta duŋe nanti Isa ni Alla kome ɲa. I kunta duŋe ke ŋa. I kunta nanti Alla renme ɲa. Yon xa silaaminu ma ken ko de. I ti o ku, o ke haren tu dangani. Nanti Alla kome ɲa ni wa Alla ke hare ɲa ni. Wa yonki senne ɲa nan giri Allahu subhanahu wa ta'ala noxun ŋa. Wa digan xanne ɲa ni, Alla ga da xe katti Mariyama yi, ken ŋa ni a ma yi. Mariyama kebe mbe Al-Azra, yaxarun kuso ɲa ni, a kusaxu ma wuti abada, a do yugo ma soxo abada. Al-Batul, yaxare ya ni a kutinto ŋa bakka yugu ŋa, a do i ge ma tinto me yo sakata na jeni. Ke digame ga koni, ke ya ɲa silaaminun digamen ŋa. Ke ga ɲa, Najashi da sollen ŋutu. A da sollen ŋutu ɲiɲen di. Ken palle a ti, i na kuna ti Alla yi. Isa ma dangi ke maxan kutondi, haru honne, nan xoto ke solle ga na dangi, ke solle me ga ma dangi me moxo be. Isa ma dangi i maxan kuto ke xadi. Ken di, a ga ya ga ke solle moxo be, a ga tu nanti ke solle maxan kuto ni kiyayi. Wa Nabillahi Isa ga maxan kuto ni mi me ku ga kamana ke mbe koniya. Ku digame ke de, tonŋun ni ke ɲa yi. Isa maxan kuto ni kiyayi. Ke ga koni, humme be ga ni awle taxanu ŋa. Humme be ga ni wa nasara modinu ŋa. I toxo xuxumene. I toxo xuxumene. Najashi ti dangani, hara ga na xuxume, digame ke tonŋun ni kiyayi. Digame ke tonŋun ni kiyayi mi yayi. Isa hiti Alla renme, lenme nta Alla maxa. Isa ni Alla kome ɲa yi. Hara ga na xuxume, digame ni kiyayi. Ken palle, a di xanne toxo silaaminun dangani. A ti xa daga, xa giri a ga n daga, nke da nke ɲiɲe, nke marande ke noxo ni, marande ŋa ɲi su kamma, noxu su ga linŋa xa dangani, xa daga. Haqila taxe ŋa xa kamma, n xaliha ŋa xa kamma, a xa wi nke me xaliha noxondi. Xa daga. Noxu su ga linŋa xa dangani, xa yala taxa sago ŋa. Hari sira nta xa gotini, sakatina diga mbure ka xa dangani. Wa xa daga sere be ga na xa ka, gango ŋa kamanne ŋa. Sere be ga na xa ka, gango ŋa kamanne ŋa. Sere be ga na xa ka, gango ŋa kamanne ŋa. Digan xanburen baane, sere be na ken ga ra kiɲandi ŋa, a kamanne ŋa gango ntugona. A ti nke Najashi, nke ma xanu fewu, i na giri xooren kanŋen kini nke yi, nanti na ke laga, ken biren ŋa na xa kuntoro. Hari i ga na giri ke su komante ɲi la giri xoore ɲi la na ya kanŋe ɲa yi, Nanti n ga na xa torene ke ɲa kinni ŋa, n ke hajun nta ken kanŋe. N ke nta xa toro, n nta xa la walla few. N nta xa walla few few. Ken di, xa daga. Xale ŋa xa kamma, a xa wa haqilataxe noxon di, ho ho nta xa kita, n ke ɲi ke di yere. Ken ga ɲa, tunka ɲi wo ɲi latini i jaman dangani, wura taxano dangani. Ku kundu Urudun po ke yembe gari. I do naburu xore ke yembe gari. Xa da sagiya. Xa di hilli naburen sagiya, wonti nabure. Wa o hajun tayi. A da sagiya i dan daga. Najasi ti, i ke na kuna ti Alla yi. I ke ma Urudun po kini Alla yi. Wa Alla ma Urudun po la yi ke yi. Biran be a ga ri ke tunkaxu ke tanga i dangani. Waxati be, soron ga bugi, i ga murti nanti warini i hanka ke bonondi. Alla di ke tunkaxu ke tanga i dangani na korosi i dangani, a ga sagandi katiya, na toxo a ma Urudun po ragiya, wa i ma Urudun po kini Alla yi. Mani sikki, i ke ga Urudun po lagana soron ŋa, nanti na sere tana toro ti ken ŋa. Wa i nta ken ɲa sere ŋa de, i nta ken ɲa sere su dangani. Ken ni xadi i xadi naburun sagiya, o hajun nta i naburun ŋa. A ti wa a hillandin xa, an ga na ŋari jamaane ku su maranden ŋi ji kitten di lenki. Soron ŋa kamma ni ke ɲamare xanne ɲa raga. I ga na ti ke ma toxo ke ɲa yi. I ga ma gode kini Alla yi ken di, i ma Urudun po kini Alla yi ken xadi. Mani sikki, i ke sere tana ga ti n tangari Urudun po ɲa kini ke yi, ti na Alla komon toro. I nta ɲaana. A ga da xa naburun nan sage, o hajun nta xa naburun ŋa. Ummu Salamata ti, a ken be a kamana ke qissa koni. A ti ke ga ɲa, Amru bun Asi, a di kapandema Abdullah bun Abi Rabi'a, wanta Abdullah Rabi'a, i soro hilli bogu, na toxo i yagunto, i bogu, i sagamonto, i naburun ŋa kitten di, i bogu, i ga ri ho ho muru, haju su ma siro i dangani. I yagunton bogu, ken bira na killen ŋutu. Ummu Salamata ti, hiɲa ke moxo a di kun toxo, taxallen sire karan ŋa, jatigi sire kandi, ken ŋa ni Najasiya. I kun toxo taxallen ma karan ŋa, ken ni taxallen sire a yi, a yi korosini, a yi topotono. I kun toxo no ŋa, ma waxati be, i ga muku nanti fare ni ti Madina banŋen ŋa. Ken ŋa ɲa, i bo ke ni sa, na ntoroŋo ti Madina yi, i kisi baka Makanko ntoran ŋa. Ken ni Ibn Ishaqa konu moxo ni. A ri wonun xa noxon di, nanti Amru, a ri wonun konu moxon di, nanti Amru bun As, a dage ke, ken ɲa Badri gajaŋen palleya. I ti ken ŋa ni su dage ken ɲa ta hillu a yi. Ken ta hana ŋa daga, gili ga daga ta hillu ŋa waxati be mbe, ya ga ma kita yi, Makanko ɲi la dangen ta hillandin xa yi. Donc, i ti sege sege nten na ko ɲa nanti dage ken ɲa ta baane ke a yi. Batirindi ko jabu ku su ko mantini baane. O maremu, ke su ko mante, an ga na ta wona hayi, an na ŋa la nanti, Najasi ɲi dangani jatigi sire. A ɲi dangani sere sire, sere be mbe, a ga da i dema, ni kisindi baka Makanko ntoran ŋa. Ke ga ɲa, hilla kapano nda su nanti hero be gu timmaxa, i heron ŋa a ma siro. I ga daburu be menu kutu, i dabar buren su ko manten sage, ho ho ma kille kita. Wa i da tu nanti janka i kuni dunenena. O ku ani kuyi, o ku ani Kuresiganko, o ku ani Arabu, janka ke nanga Makka no wa ke diya. I da tu ke ni nanti janka i kun maranden ta dangen no kusu dangante ti Makka gingo ku yi. An ga bogu Makka gingen noxon di, ken bira ŋa Arabu maranden ɲeme no ŋa. I da ken tu ke yi. Nanti kun ŋa i se i haren girindini. Sakat na ken naburu xore kini ken kamannen ŋa. Ken nan da kati soron ŋa, kun na ɲille ken kitu duron sagandini, janka sembe tu i kun maxa i da bogu Makka noxon di. Ke ga ɲa, i da tu nanti, gutte su kundi. I da ga ho ho dabarni, janka i na dabarni Makka noxo ke a di yere. Ke da hakarla ko wari kini Makkankon ŋa. A di tallan butundi. Hummen be ga ni i hero xoron su ko humanten ŋa. I da ken su ko humanten ka huma me. Man sabu da ŋa i na Alla faren kaba. Ke ga ni masiba ke be mbe. Ke ga ni kibaru xore be mbe. Faren da maxa bogu buse langare. An ga na mugu da kaba, o da kaba, ken ni mahingan kitten di ya de. Ken ni o ro na kawana Makka noxo ke ya de. O su da tu ke sa nanti janka. Faaren ga na bugu Makka, Makkanko maranen taxa xibaare xadi. I ti ken ɲa ga ni, xoro na hira ɲa kati hike baka sella ŋa kundo ga tele no toxo. Xoro na hira su ɲa, ken biren ŋa o na a di kapande mugu kaba. I na maxa katu na killen kita moxo su ko manten di. O na kaba mene, a na da ka walla, a warne a mene. Yo, a warne a. Ken ga he, o na hunsi haro ba na i me karni, o na karniya, ken biren ŋa hike ŋarniya. A ga ma wari muslahandi, xoro na hike ho su ɲa, haro ga na i me karni, ken biren ŋa Muhammadu ken kalla, ke hike la to warniya. Yo, n ga ina tini, ko na na Muhammadu karni ke waxati. A hawa tugunen ni Abu Talib ya yi. Abu Talib an ti ka halle. Abu Talibi, an bartini a do soron do me naxa. Sere be ga gani Abu Talib soro xote ɲeni. Ko na ni kitte katu na ŋe ke moxo di, ŋa karni Abu Talibi ga a halle ke moxo di. Ken ga ɲa i da ŋar nanti sasa, hike hay noxo be mbe, ken xoro na gajaŋen tolongondi, o na baxabaxanen tolongondi, Abu Talibi ke yimme hananna, a ke na mbugu da naxa. Ken ɲa ga heti, ho ho ma killen kita hana. Ke ga ɲa, i daga me ŋari, ke ga ni kahirinu ŋa. Batun noxo i da ŋari nanti, ken biren ŋa, humme be ga ni, i yimme sono xoro, kafirin sono xoro, kun nan ka humme nan girin daga kati Abu Talib, daga sagata i dan cehe. Kulusi gan kon sono xoro li, ri kati Abu Talib ya, i da sehe. I ta da ŋa ni Abu Talibi. Awa, an ke ɲa no kuri sere xore. Wun karaŋa. An wun nan xora. O ko gabe wun ŋa. Ken an no sere xore wun karaŋa. Wa, dambe do daraja no toxo. Alla da ken xa kinaŋa, an no sere xore ken xadi. Wa makana ta ko dingiran xa, ken xa ho xore ŋa maxa, o xabila ke noxondi. Ken an ke no sere xore karun su ko mante. Yonka. O da mura maxa. Nanti an na ŋaxille men kaba. An ŋaxille men Muhammadu. O da mura maxa nanti an na kaba. An bara kabana de. O ta an na kaba, an nan sihada ŋa ni. Yo, xa ma sihada ŋa ni. O na kunati Alla yi. O ra ntaxa sabar nan dangi keli. Sabar nta haqqe ɲa ni de. Ken o kiɲo haqqe ŋa, o ra ntaxa sabarni nan xoto ke. Nanto on sabari xadi, o habanu kayinden kamma, o honto ambalaxun konŋen kamma, o mbununu, o jalanŋu, na kuɲa lebu, nanti na hasuntiya ken konŋe, a, o ku ra ntaxa sabar nan dangi ke de. Sasa, manna sihada ŋa ni an na kaba, an ga ra xewara a nan petoyi. Manxa, aywa, gajaŋe ŋa, o ku yimme da, o ku dan kiɲi me a do me naxa birandi. Ken biran, o na me ɲi birandi. Kebe mbe ga na semben kita humme mbe kamana ya ke ŋa. Sabari yen ke, ken kota ɲeme keta. O ra ntaxa sabar naxa wure de. Ken di hinno dan kiɲi me a do me naxa keta. Ken o ku ntaxa hike walla, mo ku dan ke ɲimme, ma bane ga na toxayi. Yo, ken biran ŋa ma bane na halaki hike noxondi, hike ga laxen taxa warna xa. Nan toxon ta wa to na me muɲi xadi, ken laxe ɲeme. Tonŋu tonŋu ne, ke baxa baxande, ke xoro Abu Talibi kamma. Ke baxa baxande, a da semben kita Abu Talibi noxun ŋa. A ɲa xibaru xore Abu Talib maxa. Baxa baxande ke xoro moxo wuru. Makkanko nan sago, nan sene, o na ka hanu yo tan xanne maxa, o na me ɲi birandi. Makkanko ga kiɲe ke yi, ke da ko nanti hin xoto i do me naxa. Ke ga ɲa Abu Talib ya, a da haren xey kati Alla faren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. Faren ga ri, a ti ŋaxille me. Awa, an coroni de. Makkanko li kati ŋa xadi. I ti kundu, i ti kundu, i ti kundu. Sasa a hayi, an na hin toxo, an na toxondi ɲa ke dan ke dangani. Ken do o toxo o ra o maxa ro hidi humme me ragantay. Ken do o toxo o jemundi. N ke dan ken tun toxo jemundi, a hayi an na ken kille ŋutu. Maxa o ro hidi, maxa n ke ro hidi himme mbe, a sembe gantindi, laganta himme mbe maxa lo kendi. Ke digame konŋe, faren da simma nanti, sallallahu alayhi wa sallam. Faren da simma, sallallahu alayhi wa sallam, nanti, i haba tugunne Abu Talibi, awa mulla na mbugi xodo ŋure. A mula ni yagundi. A mula ni la wara, ni la wara, ken biren ŋa kafirun danŋa ni. Wa faaren da simma xa sallallahu alayhi wa sallam nanti, demande be ga ɲi maxa katiya a lampu. Ken Abu Talib a mula na lampu ke demande ndi keta. Yo xa faaren ke ŋa a sondomme ma giri batten di yimme. A ti haaba tugunne na ŋa ni, ya am, n paaba tugunne. Na kuna ti Alla yi. I ga na i nda ri ti kiyen ŋa, na ki ŋari n ke teye ke noxon di. Na xaso ke ga yanqandi, na ke linno ge ke di, nanti na ke hira ke wara. I ma xenpe baga baga nde ŋa de. I ma xenpe, ken bire da, hari do kiye ke mi, mi a ga na giri kamu na yanqandi, na ke lin teyendi, na xaso ke ga yanqandi, na rinno ge ke di. Na ɲi Alla ma ke hi bangandi. Na ɲi Alla ma ke tonŋun da garen bangandi. I ga na ke golle dabari, nanti n ke na ke hira ke wara. Wallahi, n ke nta ke hira ke wala. Man xa, n ke na halaki ke. A ti na ke su ko manten ŋa, n ke nta ke hira ke wala. Ma Alla tonŋun bangandi. A hi ke a na bangandi. Man xa n ke na toxo a killen di. A ke nta ke wala. Ken ŋa ɲa a di digamun koni. A ya xa n junu ɲanka faaren ŋu sallallahu alayhi wa sallam. Ken ŋa ya giri. A di halle koyi. A wa kama nan daga. Ken ŋa ɲa Abu Talibi da xiri. A ta nan cagi a na li. Faaren li kattay. A ti ŋa xille me. Daga. Hombe ga linŋa n danŋa no, ho ho ga linŋa n danŋa na koni. Ke me ga linŋa n danŋa n daga koni. Wallahi, n xa na kona ti Alla yi, n ke nta n kinniyan konni abada. N nta bakkandi na xa abada, n ke nta la wala few, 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 few. Ma joti ken ŋa. Daga. Ken ŋa ɲa Abu Talibi da suge go koni ken di. A ti, "Wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta usada fi turabi dafina." Na kuna ti Alla yi, hari su ga na kahuma me, Makka su ga na kahuma me. Kafirun ku su ga na kahuma me. Nanti wa kiɲanan ke ŋa, nanta kiɲanan ke ŋa, ma ga na ɲi de, n ga na samun kabara noxon di. Na toxo yonki ŋen ke di. Maxa joti, daga nan digamen koni. Hari su nda kahuma me, so nta kiɲanan ŋa, na toxo yonki ŋen ke di. Mi ga na samun kabara de. Fasda' bi amrika ma alayka ghadada. Daga an nan pinku xuren kamma, ke be ga kina ŋa, har na ko be ga maxa, daga an na ko Makka noxon xuren kamma. Wa abshir. An na ko ghadada, na ko nanti ho ho nta di. Wa an na ɲaxali xa, ken biren ŋa, an na ɲaxala xure ti ken ŋa. An na so nanti, n ke nta la wala an konno n danŋa ni, wa nta bakkan palle xa. Wucilla to, ken palle Quraysinkankun ŋa ra tu nanti, faaren paaba tugunne, Abu Talibi. Baba ande ke ma kille kita maxa. Bara n ga na hayi harisa, a ma faaren kini kun ŋa, a ma lawara, a ma lawara. Wa faaren xa wa hinne golle ke kamma, wa hinne dina ke sankini Makka noxon ni, xo a ga linŋa da moxo be mbe. I ti ken ɲa ga ni, xoron sa kati Abu Talib ya. O ɲi le kate ta hilandi ŋa xadi, bari a ma duŋe faaren la walla, a ma duŋe Muhammadu la walla, o ku danŋa ni. Ken ŋa ma lawara, xoron sa kate xadi. I sa kate. Bari da tu nanti faaren paaba tugunne Abu Talibi. A ga yimme moxo sironte ɲa ni i do Makka su nan kuti. I do Makka su ŋa re xonna xo ŋa do faaren batte ŋa. Wa a moxo sironte ɲa ni keta nanti i do Makka su nan gaja. I baane do Makka su nan ɲimme i do ke batte ŋa. Ken biren ŋa a xadi moxo sironte ŋa gaja ken tu nanti. Ke hay moxo be mbe. A ra i moxon sorondi ken xanne maxa, a wa Makka su gajaŋa. Wa do Makka su wa kutini, yoxanta faaren la walla, sallallahu alayhi wa sallam. Keta i ri katta i ga rini, i do honnan xaye wori. Kebe me ga ni Ammarata ibn al-Walid ibn al-Mughira. I do kelli katta yi. I ga ri i tara ŋa ni Abu Talibi. Ewa ke hay honnan xaye ya, lemina tugunne ya hay ke, honnan xaye ɲa hay ke. Kebe me ga ni ke yi, ke ya ni anhadu fata fi Qurayshin. Anhada fata. Ke ya ni honnan xawun su ho siginten ŋa, a su ho sahinten ni ke yi. A su ho siginten ni ke yi. Wati, ke ya ni a su ho sahinten ŋa. Wa ajmala. Wa Makka honnan xen su ho haramparen ni ke yi. Ke an hada Arabin xannen di, an ga na ta na wure kun Soninkan xannen, man nanti a sahinte ɲa ni. I kun ti ni Arabin xannen a siginte ɲa ni. Lianna kalima ke bogu, yaxarin konbo ŋa na sigi, na ke ɲa xilli an had. Ken biren ŋa yonka ŋa na ko sonanti na a sahinte ɲa ni. Ken ni ke lemine ya ni, Makka leminen su ko manten po sahinten ŋa. Wa a ni a su ho haramparen ŋa. Haramparo ye ɲa ni ba, sahiye ɲa ni ba, a su wa kina ŋa ni. Ken o ri ke kundu kina ŋa, an na ke kundu raga. Wa an ga na raga, a ga na bire, a bire an da ŋa ni. A ga na kara, a kara an da ŋa ni. Falaka aqluhu. A diya. Gila ha sere ga na ke jogi. A ga na diyan ta, ga diyan kinna ɲa yi. Bala a ɲa yi me. Ken aqlu ŋa. Hari sere ga na kari a diyan kinna ɲa yi. Wa a ga na bire, a diya mande su na ɲa da ŋa ni. A hin su na ɲa da ŋa ni. O na ke kundu kina ŋa. Ken da a raga an na ɲa lemmen ŋa. An bawa, an gida, an ga kire me, Muhammadu, an na ken kinoyi. An na ken kunu kinoyi. Kebe be, a ga dan ke ɲi me sori an dinan di. An ke nan ta dina yi, wa dan pabanu sori, a dan pabanu ta dina yi. Wa kebe be ga ri xa, na ɲa sabu nan jaman kara, ni taxandi hilloyi. Kebe be ga ri, nanti Makkanken su nta hotu. Ken a do ni honto an ballinun ŋa. An na ken kinoyi, an ken na ke lewni raga. O na ken kari. An na tu nanti i go ken ni yugo ay de. Ken o na i go kara na ŋa ni, o da tuga na ŋa ni yugo yi. An manta na muru, an ga lemme, lemme payke. Ken ni i go haraxare ni yugo ay. Lemme yugo haraxare, lemme yugo ay. Lemme haraxare, lemme ay. Ke ga na ɲa, ken biren ŋa, a ken kino ko, o ku na ken kari, o na i kunu kina ŋa, na kira ga lemme ŋa, a biriyen da kallen su wa an da ŋa ni. Ken ŋa ɲa, Abu Talib ti, na kuna ti Alla yi, a kunda hon bonondi, kebe me a ga mannin ke tereme ke ɲa noxon di. A ga ti n ga a kunda me hamu kebe mberi. O na ko na tereme nan gemadi. Ken ɲa himbura ya, ken su ho maɲante. A kundi ya mi su diga maɲante. E kam mo haqiqan ga duyine ga. A kunna ga lemmen kini n ke yi, n ke na birandi a ga da ŋa ni, na xorondi a ga da ŋa ni. N ke lemmen kini a ga na kari. N ke na ku lemmen birandi a ga da ŋa ni, na yigandi a ga da na xorondi. Ni lemmen kini a ga na ken kari. Na kuna ti Alla, ken ta ɲaana abada abada. Ay xara ken diga ŋa ra. Xo n ke lemmen kini a ga na kari. Xara ken ŋa ra ken ta ɲaana few. Abada ken ta ɲaana. Ken ŋa ɲa Al-Mut'im bin Adi ni no ŋa. A ken ti Al-Mut'im bin Adi bin Nawfal. Ken ti Abu Talib ŋa, an sa xasoron xa i tolonŋa nda ŋa de. I tolonŋa nda ŋa de. I ga ma lemmen kari kundu ŋa, mi ga lemme saga batendi. I ga tolonŋa ta wo dabar de. Ke ga ɲa Abu Talib ti Mut'amu da ŋa ni, wallahi, kuma tolonŋo. Ke tolonŋe na minne. Tolonŋe sumaya ke noxon di. N ke lemmen kina ke, i na ken kari. N ke ni ku lemmen biran na xoro ni, ke tolonŋo ta xunŋa. Tolonŋo ta xunŋa ke noxon di. Wallahi, tolonŋo ta xunŋa ke noxon di. Iyo. Yonka, tolonŋo ta xunŋa ke de. Yonka Mut'amu. An ke yinbe hayde. An ke yinbe da xanuwa, an ni n ke jamba nan kahiya. An na xanu nan kahu Makkanko ɲa yi. Ken biren ŋa, ti Makkanko ŋa ti tolonŋin ke da ŋa ni. Ken biren ŋa, kebe n be gin ke maxa, ke ŋa ni lemme ke yi. Nanti ti n ke da nta hakarlay, na kine na kari, n ke na tume kunna tuma. Ken biren ŋa, n ke ni ku lemmen ko, an ke ti ke tolonŋo ta xunŋa ke di. Yo, an da tuwo. An ke ɲimme a na mulla nan kahiya, ni n ke jamba, nan bugu n ke demande, nan kahu Makkanko ŋa, n ke konturun ŋa. Basi nta kene, daga di baten ŋa. Kebe n be ga linŋa na daga ken dabari. Ɲa n panka i me maxa, maxa n dema de, kahu Makkanko ŋa. Yonka n ke nta Muhammadu la walli da ŋa ni, nan ti n ke ku lemmen xorondi. I ni n ke lemmen ga ken ta ɲaana. Ken xa ga nta ɲaana. An ga mulla nan kahiya kahiya. Ke n be ga linŋa na ken dabari. Yo, xa maxa ti xo ni ti n ke tolonŋa, ti tolonŋin ke da ŋa ni, tolonŋa sugunta, tolonŋun ta, sunta ke noxon di. Yo, i ti ken biren ŋa, i ri ta hana ke hilandi no me naxa. Ta hana i ga ri na baba ne ke dabari. Awo ta hilandi ku ni ga ri nan ti ke lemine nan ti na ke wala faren bate na faren kini kun ŋa. I ma ɲa dome. Wucce gi dome na ta hana i ri na baga baga. Ken palle wucci late yani, i ga tu nanti a ma duŋe, i kun, i xanne ŋa, i ga lirin ti ke xayi. Yonka wucce be gi do me naxa, ke ma kati nan tuyi. Taru du ma kati na tu, kan wucce gi do me naxa, ke ma kati nan tuyi. Yonka hati nanti i su komanten kari me ya. I ra wucce ya ɲa digamin konen palle, wucce ga ɲa i yille na like bane xa kone xadi. O ma renmu, birame Makkankon ŋa, i ga ra ti nanti i ra nke hera xa ma siro. I ra jamanu hilli deŋe. Jamanu ku hilli su komanten sage ho ma ya kita Abu Talib maxa. Na baxabaxanden jonkoya yi, a ma ke ŋulutu. A bara. Na ɲi lemine xa koyene, na nene ti ken xayi, a bara ken xayi. I ni lemme ŋa la. Keta, i da me ŋari na haqarlanu wutu, haqarlanu dun benu. Abu Talib kunta konto, Abu Talib ken ŋa moxo su ko mantiɲe. Ken ŋa Abu Sange ŋa ɲa sobe ŋa. I daga me ŋari batundi, na haqarla xoro ko huma me. Iyo, an ga noxu jambaye ŋa a siti an joɲe di. Sonu ŋo na ken ko. Tanga noxu jamba ŋa, jambaye ŋa, a siti an joɲe di. Kete daga me ŋari. I kundi hera xoron siti. Humbe be ga nta Abu Talib toxono ŋa, fare ɲi me ken pe mene. A kalla keta ke. Iyo, i kungu nge maxa keta ke, kinda killen su kita keta. Iyo, xa Alla xoy tunka gonde, Alla xadi xallen dabari. I xawari ni juti hiya. Kebe me ga ma taxu tay, Alla xa da hiyo go moxo sironi islami nangan sere su ma taxu ti kinga lenki kota ke, sere su ma taxu tay, kaba ku xore. E kuma baki batuni warini, Alla xa di hin dabari, ken biren ŋa Abu Talib ken dangani ken ke, i kun maxa ken ke, wunta kuntona ken ŋa, yo xa janka Alla xoyi hinŋa. Sere ke ni hinŋa ra Alla ita. Sere ke ni hinŋa ra Alla ita. Allah subhanahu wa ta'ala, a di hin dabari, ku xa di hin dabari. Ille ŋa karne, i wa me ɲini biran kamma. Lenki xalle ɲemere. Wala mura Alla ma ken da ko arna ya sawabay. Makkan ko daga me ŋari, batu ɲa di. Keta ken ke Abu Sangi ŋa ya sobe, iri man dabari. Abu Talib xanne maxa do fare sallallahu alayhi wa sallam. Faren xadini mani dabari. Islaminun dangani ke waxati ne mi me kundu. Kebe be ga be su junu, ke ɲa hayarinu koni xumbani xallen ŋa. Arna ken koyoyi. Ken be a koni arna ɲa sawabayi. Na baraji ŋa n kira ku su ko manten dangani. Xato be ga kita arna ke ɲa n pagira ku su ko manten dangani. Alla ga no famundo diina ŋa. Arno famundo diina ŋa. Wara muru Allah subhanahu wa ta'ala maxa. A ga no ku, no ku, no ku, ma ga no ku arjanna. Arno kis no tanga, no tanga, ma ga no tanga baga jahannaba yimbe ŋa. Wala muru Alla maxa, hammi ga sewsu Alla ga nan pammin jara. Kote ga sewsu kama Alla ga nan no ɲaŋa dangani. Watunto Alla ga nan sasi ɲi dangani. Lemunu Alla ga nan xorono. O xuliso Alla ga nan jalando kane. O su ko mante Alla ga norondi arjanna noxondi. Ya Rabbi, arno rondi arjanna. Ya Rabbi, arno rondi arjanna. Arno kis jahannaba yimbe ŋa. Arno kis jahannaba yimbe ŋa. O hata ga su dangani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A da ga a xiɲa ɲi dome. Zaidu Touré.